Тухрӑм, юр юрларӑм, хумханман ыраш хумханчӗ, ҫурӑлман чечек ҫурӑлчӗ. Тӑвансем патне килтӗм те, манӑн чунӑм савӑнчӗ, манӑн кӑмӑл уҫӑлчӗ. Сывлӑх сунатпӑр, ытарайми тӑвансем, хисеплӗ телекуракансем. Эрнесерен ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ҫепӗҫ сӑмахсем чунӑмран шӑранса тухаҫҫӗ. Апла паян та шыв юххи пек шӑкӑл-шӑкӑл пултӑр калаҫу. Сарӑ ҫу пек шӑрантӑр кӑмӑл, хаваслӑхра хаваслӑх ҫуралтӑр. Эсир ирӗк панипе пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллаштарар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансем. Сирӗн пата Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнчен питӗ пысӑк салам яратпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пирӗн тӑван анне, асанне, кукамай, инке, аппа, кума, тусӑм, тӑхлачӑ Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мӑнҫырма ялӗнче пурӑнакан Людмила Алексеевна хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн анне ача чухнех ҫав тери хастар та пултаруллӑ, ӗҫчен те маттур пулса ҫитӗннӗ. Шкулта лайӑх паллӑсемпе вӗренсе ашшӗ-амӑшне савӑнтарнӑ. Юра-ташша ӑстаскер паянхи кун та хӑйӗн пултарулӑхӗпе кӑмӑла уҫать, пурнӑҫӑн тумхахлӑ ҫулӗпе хастаррӑн утма вӑй-хал кӳрет. Вӑхӑт шунӑҫемӗн пирӗн Люда та хӗр шутне кӗрсе яш каччӑсен пуҫӗсене ҫавӑрать. Ҫапах та унӑн чӗри пӗртен-пӗр юратнӑ ҫынна, Мӑнҫырма ялӗнче пурӑнакан Владимир Михайловича суйласа илет. Вӗсем 1984 ҫулта мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш килӗнчен уйрӑлса тухса ҫав ялтах ҫурт лартаҫҫӗ. Пурнӑҫ урапи тикӗс ҫулпа чуптӑр тесе кашни кун тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫемьене пӗчӗк кайӑк вӗҫсе килет, Саша ывӑлӗ ҫуралать. Тепӗр икӗ ҫултан Тури вӗсене Алена хӗр парнелет. Ачасене ҫирӗп ура ҫине тӑратас тесе аттепе анне нумай вӑй хураҫҫӗ. Вӗсене ҫынна хисеплеме, ваттисене сума сума вӗрентсе ӳстереҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Халӗ Саша та, Алена та хӑйсен ҫемйисемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кашни канмалли кун амӑшӗ патне пулӑшма васкаҫҫӗ. Викӑпа Миша мӑнукӗсем те питӗ юратаҫҫӗ Людмила Алексеевнӑна. Пӗчӗкскерсем яланах унпа юнашар пулса чунне савӑнтараҫҫӗ. Пӗр кун та ӗҫсӗр ларса курман пирӗн анне. Алли-ури тем тума та пӗлет унӑн. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерет, тӗрлеме ҫыхма та пултарать. Ҫӗвӗҫӗ те вӑл, бухгалтер та, паянхи кун та лимонад цехӗнче технолог пулса тӑрӑшать. Шел пулин те, пурнӑҫ урапи яланах тикӗс кусмасть ҫав. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пирӗн аннен чӗрине те йывӑр хурлӑх амантса хӑварчӗ. 34 ҫул юратса пурӑнать те мӑшӑрӗ йывӑр чире пула яланлӑхах пиртен уйрӑлса кайрӗ. Мӗнех тӑвӑн, Тур ҫырнинчен иртме ҫук пулӗ. Ҫапах та анне ачисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурнӑҫа мала тӑсас тесе тӑрӑшать. Кӳршӗсене, тӑванӗсене яланах пулӑшма хатӗр. Пурне те пурнӑҫра ырлӑхпа сывлӑх сунать. Эпир аннене Людмила Алексеевнӑна юбилей ячӗпе саламласа хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми телей, ытам тулли ырлӑх, енчӗк тулли пурлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Савӑнӑҫ кулли яланах сӑн-пите илемлетсе тӑтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хӑвна юратакан, хисеплекен тӑванусенчен нихӑҫан та ан татӑлтар. Ачусемпе, мӑнукусемпе чӗререн савӑнса кашни кун вӗсен юратӑвне, ӑшпиллӗхне туйса пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн яланах ырӑ тӗслӗх, малашне те ҫапла пултӑр. Сар хӗвелӗн ӑшшипе киленме Турри пулӑшса пытӑр сана. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, ыталаса чуп тӑватпӑр. Тата ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пирӗн юратнӑ кинӗн Светлана Олеговна Леонтьеван 25 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ҫав ятпа эпир ӑна хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, юратупа хисеп сунатпӑр. Пире савӑнтарса пурӑнма такӑр утма ҫул, сар хӗвел ӑшшине, мӑшӑрӗн юратӑвне, ашшӗ-амӑшӗн ӑшпиллӗхне сунатпӑр. Пулнӑ-пулнӑ, тем те курнӑ. Ҫут хӗвелӗн айӗнче, кукри-макри темине те курма лекнӗ иртнинче. Умра вара тикӗс пултӑр, ан такӑнтӑр сан утту, кӑмӑлу та лайӑх пултӑр, ҫирӗп пултӑр сывлӑху. Кӳршӗсем те, тӑвансем те савӑнтарччӑр ҫеҫ сана. Йӑх йывӑҫӗ ӗнтӗ вара ӳстӗр-ӳстӗр ҫеҫ кӑна. Хӗрӳлӗн те ӑшшӑн, кӑмӑлтан савӑнласа Саша ывӑлӗ, Света кинӗ, Алена хӗрӗ, Володя кӗрешӗ, Викӑпа Миша мӑнукӗсем, Ленӑпа Олег кумӗсем, Галя тусӗ, Надя тӑхлачи, Юра тата Олег хӑтисем, кӳршӗсем Толя, Валя, Сергей, Люся, Люся кумӗсем, мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем. Вӗсене савӑнласа та телей сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тавах сире. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Ларӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Ларӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар мар атте пилӗни. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Салам та ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр сире Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем. Салам, ҫак кӑларӑма ертсе пыракан Ирина. Эфирта ӑшӑ та илемлӗ, чуна тивекен сӑмахсемпе савӑнтарнӑшӑн эпир сире тав тӑватпӑр. Малашне те пире хаваслӑ самантсем парнелессе шанатпӑр. Пысӑк савӑнӑҫ туйӑмӗпе сирӗн кӑларӑм урлӑ Канаш районӗнчи Вӑтакас Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Анатолий Александрович Тимофеева черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе 70 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юлташсӑр ҫын туратсӑр йывӑҫ, юлташсӑр ҫын ҫунатсӑр кайӑк, туссемсӗр пурнӑҫ кичем те салху. Ҫӗр ҫинче кашни ҫын туслӑха тивӗҫлӗ. Анчах та туслӑха укҫапа илме ҫук. Юлташа чун ыйтнипе, чире килӗштернипе суйласа илмелле. Анатолий Александрович Тимофеевпа та эпир 51 ҫул туслӑ. Пире ҫар хӗсмечӗ паллаштарчӗ. Эпӗ Михаил Алексеевич Алексеев унпа питӗ мухтанатӑп. Вӑл ӑста та ӗҫчен ҫын, алли те ылтӑн унӑн. Чаплӑ ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме вӑй ҫитернӗ вӑл, хуҫалӑха ҫирӗп тытса пырать. Канаш районӗнчи Вӑтакан Татмӑш ялӗнчи клубра илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. Хӑйӗн ӗҫне яланах чун ӑшшипе пурнӑҫланӑ. Хисеплӗ юлташӑм, юбилей ячӗпе саламлатпӑр сана. Ҫутӑ кулӑ кӑна илемлеттӗр сӑнна. Таса сывлӑхлӑ пул, ӗмӗр савӑк кун-кун. Пултӑр ҫут телейлӗ санӑн кун-ҫул. Турӑ парнеленӗ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма юман пек ҫирӗп сывлӑх. Хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ырлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫлантӑр. Ӑнӑҫу санпа юнашар ҫӳретӗр. Чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе салам ҫитерекенӗ Михаил Алексеевич Алексеев тата унӑн йышлӑ ҫемйи. Салам ҫумне Юрий Павлович Иванов та хутшӑнать. Кӑмӑла илемлӗ юрӑпа палӑртатпӑр. Эй, хисеплӗ тус-тӑван, ман ҫуралнӑ кун паян, ан хӗрхенӗш сӑмахна. Пуҫлансассӑн ҫуркунне килнӗ эпӗ ҫӗр ҫине, астумастӑп хам ҫакна. Саламсем валли хутаҫ хатӗрлерӗм иртнӗ каҫ, тӑкӑнать вӑл тунӑран. Кӗреке хитре кампа, ытарми тус-тӑванпа, тав сире ыр кӑмӑлтан. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Даги-диги-диги дам дон дон, даги-диги-диги дам диги дон, даги-диги-диги дон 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 дан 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 диги диги дон, даги-диги-диги дам дон дон, даги-диги диги дам диги дон, даги даг дон тага тага там тага тага там тага тага там, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги диги диги дон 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 дан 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 диги диги дон, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги даг дон тага тага там тага тага там тага тага там. Эй, иртен-ҫӳрен паян ман пата кӗме ан ман, эп пурне те халь хавас. Шурӑ кӑпӑклӑ сӑра, ӗҫӗ пӗр санпа вара, савӑнас тӑк савӑнас. Кӗҫӗн уява пула ҫывраймасть иккен хула, мӗн тӑвас тен шавлӑ пит. Юлташсем ҫак юррӑма эп ыйтатӑп хаклама, ку вӑл ман пӗр ҫӗнӗ хит. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги диги диги дон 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 дан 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 диги диги дон, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги даг дон тага тага там тага тага там тага тага там, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги диги диги дон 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 дан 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 диги диги дон, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги даг дон тага тага там тага тага там тага тага там, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги диги диги дон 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 дан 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 диги диги дон, даги диги диги дам дон дон, даги диги диги дам диги дон, даги даг дон тага тага там тага тага там тага тага там. Ҫурла. уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ялӗнче пурӑнакан тӗнчери чи лайӑх атте, лӑпкӑ асатте, ҫепӗҫ кукаҫи, юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ кӳршӗ, сумлӑ ял ҫынни, Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ Николай Иванович Иванов хӑйӗн 80 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ҫак сумлӑ уявпа тӗнчери чи ӑшӑ сӑмахпа саламлатпӑр. Атте пӗчӗкрен ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ пирки амӑшӗ ӑна ҫамрӑклах ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе тимӗрҫӗре ӗҫлесе ялта усӑллӑ та сумлӑ ҫын пулнӑ. Хуҫалӑха илсе килнӗ пӗтӗм пысӑк агрегатсене пуҫтарма, юсама тата юрӑхсӑра тухасран пӑхса тӑма ӑна шанса панӑ. Ҫак ӗҫсемшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра та атте ахаль лармасть. Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ялӗнчи Владимирски чиркӗвӗнче нумай ҫул пачӑшкӑ ҫумӗнче ӗҫлет. Аттепе анне 59 ҫул юратса та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ҫитӗнтерсе халӗ ҫичӗ мӑнукӗпе тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе киленеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта аттепе аннене пӗрле алла-аллӑн килӗшӳллӗн тытӑнса ҫӗршыва юрӑхлӑ ачасем ҫитӗнтернӗшӗн, юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысланӑ. Пирӗн хакланеҫӗм те ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 80 ҫул тултарчӗ. Вӗсене чаплӑ юбилейсемпе саламласа малашнехи пурнӑҫра сывлӑхне хавшатса пымасӑр тата та нумай пурӑнма такӑр ҫул, тулли телей, ҫутӑ ӗмӗт, янкӑр хӗвеллӗ тӳпе сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр, ыррине кӑна сунатпӑр. Чунтан юратса салмаканӗсем мӑшӑрӗ, тӑватӑ ачи, кӗнеке кӗрешӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтӑпе тӑхлачисем мӗнпурӗ тӑванӗсемпе кӳршисем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс. Ӑшӑ сӑмах сар ҫу пекех ҫав, ирӗлсех кайма пулать. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне ырӑ сӑмахсем калама ӳркенер мар. Хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паянлӑха сывпуллашатпӑр сирӗнпе. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн мухтав, ӑнӑҫу та юрату сунатпӑр. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер вырӑнар.